Dibata Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu si badia i bas erpagi-pagi wari enda, o Bapa. Erkiteken igejapken kami lias dingen keleng ateNdu si nemani kami, maka i bas erpagi-pagi wari enda, Bapa, enggo banci kami seh ku rumahNdu si badia. Si ate kami kentisik nari, Bapa, ngaloken kerna kataNdu, guna banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami, jadi senjata kami i bas kami ndalani kegeluhen i tengah-tengah doni si dem perbeben pe, Bapa. Bage pe, Bapa, ras kerina ngawan ni perpulungenNdu, Bapa. Kerina enda iendesken kami ku bas tanNdu si badia, maka tetaplah Kam si ngarak-ngarak ia dingen si ngkawali ia. Maka tuhu-tuhu, Bapa, keleng ateNdu igejapkenna i bas kegeluhenna, i bas ia ndalani wari-wari, i bas ia ndalani wari-warina pe, Bapa. Bage pe, Bapa, i bas paksa enda, kerna serayanNdu si nehken kataNdu nandangi kami kerina ngawan ni perpulungen. Enda pe, Bapa, Kam si masu-masusa. Baik pendeta kami, bage pe ras peliturgis kami, Bapa. Kerina enda perlengkapen kerna kataNdu si enggo isikapkenna, Bapa. Kam si masu-masusa. PakekenNdu babahna guna sumekah kerna kataNdu, gelah kataNdu e kari banci iturikenna sesuai ras peratenNdu, Tuhan. E maka i bas paksa enda kerna kebaktin kami, iendesken kami ku bas tanNdu si badia, sebab reh kami ertoto, erkelang-kelangken AnakNdu, Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina, i tengah-tengah kegeluhenta, megati kita ngalaken perbeben si erbanca kita kote. Gegehta jine la ngasup mulahi kita i bas perbeben si man alanken e. Megati perbeben e peturah kebiaren i bas geluhta. Kai nge ndia si banci erbahanca kita pulah i bas perbeben e nari? Kuga nge kita erpengendes ras i ja ingan, i ja nge penampatta? I bas paksa enda, Dibata ndilo kita bengket ku bas kebaktin enda, gelah sitandai ise penampatta, si pengasup kita ngalaken ras mulahi kita i bas perbeben e nari. Perpulungen tedis, rende kita Kitab Ende-endenta 201 ayat 1 ras 4. Kam Dibata. Kebaktin Minggu Pasion si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si mperdiateken kegeluhen manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken pengapul ras mpegegehi kita guna tetap ernalem baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kutatap ku deleng-deleng, i ja nari kin rehna penampatku? Penampat man bangku reh i bas Tuhan nari, si enggo njadiken langit ras doni. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita rende, ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 278 ayatna si pemena. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Puji-pujin kerna perbahanen Dibata. Pujin man Tuhan i bas kerina perbahanen ras keleng ateNa si tetap. Kam si mperdiateken geluh kami, si mereken kai si iperluken kami i bas paksa. Kam me ulu pengarapen kami, o Tuhan. Si mulahi kami i bas perbeben geluh kami, ras si naluken imbang si ilat i perukurenta. Terpujilah Kam, o Tuhan, si tetap setia erdahin, jagai dingen kawali kegeluhen kami. Mari sipuji Tuhan i bas kerina perbahanenNa, i bas Kitab Ende-endenta 217, ayatna si pemena. Dibata. Erkinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, kita nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben. E me si jadi rudang i tengah kegeluhenta. Lit si ngasup ertahan i bas perbeben si reh nderpa ia. Tapi mbue ka si guling janah lanai ngasup keke perban beratna perbeben e. Lit ka deba bene pengarapen geluhna sebab lanai ngasup ngidah si mehuli i bas doni enda. Manusia ndarami ingan cio-cio arah perbebenna, ndarami dalan pulah ras terkelin. Mari kita bengket ku bas paksa teneng, guna tole ngukuri kinilangasupen ngalaken perbeben i doni enda. Pengarapen man Dibata. Turang ras senina, i bas paksa enda Dibata lit i tengah-tengahta guna megiken isi pusuhta. E maka marilah situriken man Dibata kai si jadi perbeben geluhta. O Tuhan, kelengilah aku, pulahilah aku i bas kesusahen ras perbeben geluhku. Turikenlah man Dibata kai si jadi kebiarenndu. O Tuhan, berelah gegehndu man bangku, sampati min aku gelah pulah i bas si jahat nari, si atena ngerimrim aku. Turikenlah man Dibata kai si jadi kebiarenndu. O Tuhan, megati aku lalar erkiteken buena perbeben geluhku. Kudarami penampat si deban si la i bas Kam nari. Ndabuh aku ku bas dosa, erkiteken la aku setia man bandu. O Tuhan, alemi min aku. Pulahi min aku i bas kuasa dosa nari. I bas kita erpengarapen man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 303 ayatna si pemena. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Berita perdamen. Nina Tuhan man banta kerina, kam si enggo nuriken perbebenta man baNa. Enggo Kubegi kerina isi pusuhndu. Aku me Tuhan Dibata si erkeleng ate man bandu. Kupulahi kam i bas kesusahenndu, janah Kualemi salah ras dosandu. Marilah kam si latih dingen beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Meriah ukurta i bas perdamen si ibaba Tuhan man banta, sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta nomor 286, ayatna si pemena. Ikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Perpulungen, enggo banci kam kerina kundul. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena i bas minggu enda, si nibuat i bas Padan si Mbaru nari, Matius 22, ibenaken ayat 37 seh ku ayat 40. Matius 22 ayat 37 seh ku ayat 40, bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Erjabap Jesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu. Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap." Sehna terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Dibata si mada kegeluhen kami, ipuji sembah kami Kam ras ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu si badia, o Tuhan. I ja i bas wari Minggu si badia sendah, e me i bas Minggu Pasion si peempatken enda. Pusuh perukuren kami tetap natap kempak Tuhan, erpengendes man Tuhan. Ngataken bujur kami man baNdu Bapa i bas kami pulung wari enda pe. Lako muji kami i bas rumah pertoton enda. Raduken kerina anak-anakNdu, perpulungenNdu i japa pe ringan, si ikut naksiken ibadah enda. Tek kami maka kami kerina enggo ipasu-pasuNdu. E maka Tuhan, i bas keleng ateNdu ras keriahen ukur kami, enggo sikap kami kerina guna ndengkehken kataNdu. Pengarapen kami, KesahNdu si Badia si ngajari kami, dingen si mpegegehi kami, segelah ngasup kami ngaloken kataNdu, ras ngasup pe kami ndalankenca bagi si ngena ateNdu segedang-gedang geluh kami. Kuasai kami kerina, terpujilah gelarNdu, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata i bas bagin si peduaken Minggu Pasion si peempatken enda, ibuat i bas padan si ndekah, emkap i bas Kitap Keluaren bindu 20, menaken ayat si pemena seh kari ku bas ayat 11. Keluaren bindu 20 ayat si pemena seh ayat 11 iogeken kami man banta kerina. 10 pedah Dibata, ngerana Dibata janah enda me katana, "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambaren-gambaren, kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percemburu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku, ras si ngikutken undang-undangKu seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu la banci la ngukum asa kai kalak si nalahgunaken gelarKu. Inget wari Sabat janah pebadiakenlah wari e. Enem wari arus kam erdahin guna ndahiken dahinndu, tapi wari si pepituken e me sada wari pengadi-ngadin, si man persembahenken man bangKu saja. I bas wari e, ise pe la banci erdahin, kam, anak-anakndu, budak-budakndu, asuh-asuhenndu, bage pe kalak pertandang si ringan i bas negerindu. Sebab i bas enem wari Aku, Tuhan, enggo njadiken doni, langit, lawit, ras kerina isina. Tapi i bas wari si pepituken, ngadi Aku. Em sebabna maka Kupasu-pasu wari Sabat, janah Kupebadiaken wari e. Terjeng jenda. Perlebe isehken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kita kerina perpulungen si ersembah i bas rumah pertoton, bage pe kam kerina kekelengen kami si beribadah i rumah nari seh i bas paksa enda. Bujur sikataken man Tuhan, aminna gia situasi pandemi enda masih menghalangi kita guna jumpa bagi si enggo-enggona, tapi sikataken bujur man Dibata iberekenNa gegeh, bage pe iberekenNa kesehaten man banta kerina, lako banci ersembah man Tuhan. I bas Minggu Pasion si peempatken enda, enda Minggu Pasion si gelari Minggu Okuli, si ertina emkap matangku tetap nare ku Jahwe. Matangku tetap nare ku Jahwe, alu temana i bas wari Minggu si sendah emkap keleng ate man Dibata. Keleng ate man Dibata. Turang ras senina, perpulungen si kelengi Tuhan, tentu bagi si teh radu ras i bas kesaksin Pustaka Si Badia, terlebih-lebih i bas padan si ndekah, maka bangsa Israel nggeluh ia lebih 400 tahun sebagai budak i tengah-tengah bangsa Mesir. Banci jadi pengalamen kegeluhen enda i bas piga-piga generasi mahanca kalak Israel lanai nandai Dibata si ndube isembah nini-ninina si arah lebe. Banci jadi piga-piga bahkan enggo lupa ise Dibata si tuhu-tuhu si man sembahen. Tapi ternyata amin bage pe, lit denga ka nge mungkin orang tua ntah pe tua-tua paksa si e si nginget sejarah kiniteken kalak enda. E maka i bas kitab Keluaren isaksiken i je makana bangsa pilihen Tuhan e nderkuh ia erlebuh man Tuhan. Nderkuh ia erlebuh man Tuhan, e maka Tuhan merentahken Musa. Bagi si ikataken Tuhan man Musa nina i bas kitab Keluaren bindu 3, "Enggo Kuidah," bagem nina Tuhan, "enggo Kuidah," ayat 7, "uga serana bangsangKu i Mesir, enggo Kubegi. Enggo Kubegi," e maka si peteluken, "enggo Kueteh kerina kiniseranna, e maka enggo nusur ateKu mulahi bangsangKu Israel i bas bangsa Mesir nari, ateKu Kutaruhken ku taneh si mehuli dingen mehumur, taneh si genduari ingani bangsa Kanaan, Heti, Amori, Peris, Hewi, Jebusi, ras si debanna." Enda janji Tuhan, senina ras turang, man bangsa pilihenNa si ndube enggo jadi budak i tengah-tengah bangsa Mesir. E maka i bas perdalinen bangsa enda, i bas pulah i Mesir nari, pulah i bas perbudaken nari, ia nggeluh sebagai bangsa si mbaru, si enggo bebas. Tentuna rikutken ogenta i bas wari enda bahan khotbahta, Makana Tuhan Dibata labo atena bangsa si enggo ipilihna, si enggo bebas e, nggeluh bagi si gelgel ate-atena saja. E maka ibereken me man bana pedah, ibereken me man bana sada aturen, segelah kegeluhen bangsa enda berbeda ras bangsa si deban, tandana ia bangsa pilihen Tuhan si enggo iselamatken i bas perbudaken nari. Peristiwa pembebasan dari Mesir tentu enda jadi sada peristiwa si mbelin, si jadi inget-ingeten bangsa Israel seh ngasa genduari. Janah tentuna enda merupakan sada perbahanen Tuhan si luar biasa, tentuna i bas perbahanen Tuhan si mbelin e, si luar biasa e, arus ka irespon alu cara si luar biasa. Keluarbiasan e emkap hidup berbeda. Kata berbeda i jenda tentu menggambarkan hal si positif, labo hal si negatif. Berbeda dalam arti si mehuli. E maka nina ndai i jenda, isehken me pedah si rehna i bas Dibata nari, 10 pedah enda, tapi sehubungen ras minggu enda ituriken empat erbage, emkap si nggambarken hubungen antara manusia ntah pe bangsa e ras Tuhan. Si pertama ndai ikataken i jenda makana nina, i bas bahan pengogenta enda ndai, "Ula sembah dibata si deban, tapi sembahlah Aku." Si peduaken, "Ola ibahan gana-gana, sebab Aku Dibata si percemburu." Si peteluken, "Ula ipakendu gelarKu alu tujun si jahat, ntah pe ula isalahgunaken gelarKu." E maka si peempatken nina, "Ula lupa wari Sabat." Bapa nande turang ras senina, tentu empat pedah enda menggambarken hubungan secara vertikal antara kita manusia ras Dibata. E maka, adi sipergermetken enda, apakah Tuhan memang mindo sada tuntuten si cukup mbelin bas kita nari? Payo. Memang Tuhan mindo sada respon. Kami menggambarkan bahwa enda merupakan bentuk respon manusia nandangi perbahanen Tuhan. Kai kin perbahanen Tuhan? Perbahanen Tuhan i bas ayat 2. Kai nina i bas ayat 2 ndai? Ya, i bas ayat 2, "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari." Si maba kam ndarat i Mesir nari. Coba jenda kita sitangkap enda. Ndarat i Mesir nari. Ndarat i bas kegeluhenndu si dekah nari. Ndarat i bas penindasen nari. Ndarat i bas penderitanndu nari. Kubereken kebebasen man bandu, nina Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, apakah sedekah kita enggo jadi kalak Kristen, enggo kita ndarat i bas si dekah nari? Ntah je denga nge kita nggeluh? Tentu sura-sura Tuhan, kita harus ndarat i bas Mesir nari dalam tanda petik. Ula kita lalap tading i je sementara kita enggo ndarat i Mesir nari. Harus sitadingken mungkin gelgel, melala kiniseran, melala kecedan ate. Ya. Tapi nina Tuhan, "Aku Dibatandu si enggo maba kam ndarat." Berarti lanai kita bas kegeluhen si dekah. Enggo ibereken Tuhan pasu-pasu si mbelin. Enggo ibebaskenNa kita. E maka ibabana kita ndarat i Mesir nari, ingan iperbudak. E maka reh pedahna, "Kelengilah Tuhan. Kelengilah Tuhan, kelengilah Aku." Temanta wari enda, keleng ate man Dibata. Tentu pemindon Tuhan, tuntuten Tuhan, segelah kita tampil beda, menjadi bangsa yang dikhususkan, kita la banci la ngkelengi Tuhan si enggo mereken kemerdekaan, kebebasen e man banta kerina. E maka si pemena ndai jenda katakenna, "Ola sembahndu dibata si deban, tapi sembahlah Aku." I bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken, tentu banci jadi lit penundalenta, lit gegehta si deban. Mungkin lit deba mengandalken pemeteh. Mungkin lit deba mengandalken buaten lit ntah pe erta. Mungkin lit deba si mengandalken keluarga. Kita butuh pemeteh. Kita butuh erta. Kita butuh keluarga. Tapi e kerina media ntah pe alat Tuhan bas doni enda. Tujun utama penembahenta labo ku si ndai kerina, sebab si e kerina lesap. Tapi tujun utamanta adalah ersembah man Tuhan arah kerina si enggo sialoken bas kegeluhenta, E maka jelas ikataken i jenda, "Ula sembah dibata-dibata si deban. Sembahlah Aku." Mungkin ninta ngatakenca, "Kami lanai kap nembah ku nini-nini si dekah, payo." Tapi kegeluhen i bas jamanta si genduari banci jadi lit denga nge enda penembahen-penembahen secara modern. Nembah nandangi erta, nembah nandangi gegeh manusia i bas pemeteh manusia, banci jadi enda lit. Kekelengen ni Tuhan, bali ras si pemena si peduaken, ola ibahanndu gana-gana ntah gambaren-gambaren kerna kai pe si lit i atas langit doni, i bas lau i teruh doni. Gana-gana, gana-gana kegeluhen. Kai siakap ndia gana-gana kegeluhen? Materialisme. Enda gana-gana kegeluhen si tuhuna bas jaman modern enda, bapa nande turang ras senina. Tandana kita ngkelengi Tuhan Dibata, kerina si teridah, si lit i sekelewetta, e kerina hanya sebatas fasilitas, alat saja, sementara saja. E maka nina Tuhan, la lit alasen nandangi kam guna nembah ku je ntah pe mengagungkan. Sebab Aku Dibata si percemburu. Allah itu adalah Allah yang cemburu. Janah reh nina ndai, kalak si nembah man gana-gana e Kuukum. La banci la nandangi seh ku kesusurenna si peteluken, bahkan si peempatken. Enda ikatakenna ndai i bas ayat si pelimaken. Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tuhan itu tidak main-main. La banci permainken. Amin pe enggo katakenna bas ayat 2, "Enggo Kubaba kam ndarat, enggo Kukelengi kam, enggo Kubebasken kam." Tapi itu bukan menjadi satu alasan makana Dibata la ngukum kita. Tapi justru sebalikna, bapa nande turang ras senina, kalak si ngkelengi dingen kalak si la nundalken ntah pe si ngikut undang-undangKu nina ndai, Kubereken man bana keleng ateKu seh meribu-ribu kesusuren. Piga dage meribu-ribu bas kita kalak Karo? Ntah pe ersundut-sundut adi bas Kejadin 17, "Kupasu-pasu kam ras sinur-surndu ersundut-sundut." Meribu-ribu ersundut-sundut adi aku ngertikenca la terbeligai. Luar biasa keleng ate Tuhan e man kalak si engkelengi Ia ntah pe si ngikutken undang-undangNa. Dan itulah menjadi tantangan kekristenenta si tuhuna i bas paksa enda. Sebab kecepatan teknologi menyita pikiran dan hati manusia. Melala kal gundari kemudahan, kenikmatan si banci itawarken perkembangan teknologi enda. Jangan-jangan itu menjadi gana-gana modern. Sebab melala kuidah gundari ada kam kalak si pintar berteknologi, rumah nari pe banci ia ndatken belanjana. Hebat e. Barang kalak dayakenna labo barangna. Ia masarkenca, ia ngalo sen, e la kadu ngeri e. Ngeri dalam pengertian labo bahaya. Maksudku, adi la beluh menempatkan diri i bas situasi e, banci kari teknologi ndai enggo jadi gana-gana menggantikan Dibata. Enda si maksudken kami. E maka enda me si hati-hati. Ula kari kita ngenundalken Tuhan, lanai ngkelengi Tuhan erkiteken gana-gana. Si peteluken, iturikenna ndai jenda e mekap ola pake gelarKu guna tujun si jahat. Bapa nande turang ras senina, enda gua ka kita ngertikenca si peteluken enda. Banci kin ipake gelar Tuhan guna tujun si jahat? Banci. Mengatasnamakan gereja, mengatasnamakan institusi. Sentabi, mbera-mbera gerejanta GBKP lenga masuk ku bas lingkaran si e. Alu la menyebutken institusi kai ntah organisasi kai, tapi melala gundari organisasi kuban gelarna keagamaan, mengatasnamakan institusi gereja ntah pe keagamaan untuk mencari keuntungan. Sedih kita me bage. Tapi enda me si terjadi. Adi lit si bage, berarti bagi kai si pedahken bas ayat 7 ndai, enggo ipake gelar Tuhan guna tujun si jahat. La banci ersumpah i bas gelar Tuhan. Dalankenlah kebenaran. La perlu kita melakukan pembelaan ersumpah i bas gelar Tuhan. La e ngena ate Tuhan. Kalak si ndalanken kebenaran la perlu ersumpah memakai atas nama Tuhan. Tapi justru kalak si enggo ngelakoken kebenaran enggo mpermuliaken gelar Tuhan bas kegeluhenna. Enda me si maksudken adi ateta bagi tema ndai, keleng ate man Dibata. E maka si peempatken rikutken renungenta i bas wari enda, kai si man lumbankenta? I bas si peempatken nina, "Inget wari Sabat, pebadiaken wari e." I bas ayat 9 enda sangat spesifik. "Enem wari arus kam erdahin guna ndahiken dahinndu, tapi bas wari pepituken e me sada wari pengadi-ngadin si man persembahenken man bangKu saja." Berarti ngerana kita kerna mpebadiaken Tuhan, situhuna labo wari Minggu saja, bapa nande turang ras senina. Engkai? Sebab erdahin e pe bagian daripada perintah Tuhan. Kalak si la erdahin berarti la ipebadiakenna Tuhan. Kai nina ndai ayat 9, sulis kel nari. Enem wari kam arus erdahin, berarti enem wari harus, labo adi banci. Jenda katakenna, adi banci min enem wari kam erdahin. La lit. La lit bage. Enda kalimat imperatif, kalimat perintah. La banci la enem wari e sidahiken dahinta. Tandana keleng ateta Dibata, harus kita erdahin enem wari. Tanggung jawab. Kita labo banci nggeluh bagi, ya, katakanlah jadi bangsa si pengemis. Tapi kita nggeluh menjadi berkat. Alu ndahiken dahinta alu mehuli. E maka nina ndai wari pepituken, wari si badia, ikhususken e guna man Tuhan, ngadi kam i bas wari e ndahiken dahinndu, baik kam, anak-anakndu, budak, asuh-asuhen, kalak pertandang i bas si ringan i bas negerindu, sebab enem wari Tuhan enggo njadiken doni ras kerina isina, tapi bas wari pepituken ngadi Ia guna mpebadiakensa ras masu-masusa. Bas konteksta si gundari, wari pepituken sipahami situhuna bas wari Minggu, amin pe wari Minggu adalah wari si pemena. Tapi kita memahami bahwa wari permuliaken Tuhan wari Minggu, sekaligus wari kemenangen, sebab wari Minggu adalah pesta kebangkitan Tuhan Yesus. Adina wari kebebasen man kalak Israel, emkap pulah i Mesir nari, man kita kalak Kristen si enggo nandai Tuhan Yesus, si enggo ngaloken Tuhan Yesus, wari kebebasenta emkap pulah i bas kuasa dosa nari. Em wari kemenangen. Adi Israel memahami kemenangenna pulah i bas perbudaken Mesir, situhuna seri nge kita si gelgel iperbudak dosa, enggo pulah i bas iketen kuasa dosa erkiteken Tuhan Yesus si enggo nelamatken kita, si pebadiaken wari Minggu enda. Bapa nande turang ras senina, bagendam kita nehken keleng ate nandangi Dibata alu setia nggeluh i bas kiniteken. E maka reh guru Parisi njumpai Yesus nina, "I bas kerina undang-undang si enggo ndube isuratken Musa, perentah si apai nge si pentingna i bas undang-undang agamanta di antara si enggo isuratken Musa si 10 ah ndai?" Ternyata jawapen Yesus, arah 10 ah ndai ibahanna jadi dua. Kai nina ndai bas pengogenta? "Kelengi Tuhan Dibata asa ukur, asa tendi, asa gegehndu lit." Ya, "Kelengi Tuhan Dibatandu asa ukur, asa tendi, dingen asa gegehndu lit." Enda perentah si pemena bagi bahan khotbahta wari enda. Perentah si pemena si mbelinna dingen si pentingna. Em perentah, sebab enda dasar. Bapa nande turang ras senina, hubungenta ras Tuhan akan berdampak terhadap hubungenta ras tinepa Dibata, terlebih-lebih manusia. E maka nina, si peduaken. Si pemena si ndai, em pondasi, em dasar. Hubungenta ras Tuhan itu akan berdampak terhadap hubungenta ras tinepa Dibata, terlebih-lebih temanta manusia. E maka si peduaken nina, bali ras si ndai, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam enggo ngkelengi dirindu jine." "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam enggo ngkelengi dirindu jine." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai. Jadi irangkum Yesus i bas dua perentah, ngkelengi Dibata asa gegeh tendi ras gegeh si lit, e maka ngkelengi temanta manusia bagi kita ngkelengi dirinta jine. Adi sidalanken enda, em tandana keleng ateta sisehken man Dibata. Uga nindu ngkelengi Dibata si la idahndu, nina i bas surat 1 Johanes 4. Uga nindu ngkelengi Dibata? Adi teman seninandu, turang seninandu si idahndu pe, la kam ngasup ngkelengisa. La mungkin kam ngasup ngkelengi Dibata si la idahndu, adi labo atendu keleng temanndu manusia. Ertina, adi tuhu kin keleng ateta Dibata si la teridah, perlebe sikelengi si teridah. Sebab nyata lebe-lebente. Bapa nande turang ras senina, i bas tanggal 2 si lewat, wari Selasa, sekitar jam 8 erpagi-pagi, terjadi erupsi Gunung Sinabung i Tanah Karo. Telu kali letusen, janah letusen enda menutupi seluruh Kecamatan Payung, Tiganderket, Kuta Buluh, seh ku Tiga Binanga. Apakah kita sinik saja bas situasi enda? Piga-piga kami klasis i bas wilayah Gugung enda, enggo menghimbau man anggota perpulungenta, gelah segera ilitken maskerlah gia lebe, guna nampati turang seninanta, janah hitung-hitung KPB, Komisi Penanggulangan Bencana paksa si e, butuh 18.000 kotak masker. 18.000 kotak masker untuk semua teman-temanta perpulungenta i bas wilayah seputaran Teluk Deng Sinabung terus ku Tiga Binanga. Tandana keleng ateta Tuhan, sikelengi temanta manusia. Inilah pasion kita. Matanta tetap nare ku Jahwe, natap kempak Tuhan, tapi la silupaken sikelewetta. Bagem kata enda mpegegehi kita, menyemangati kita, nggeluh setia, pedah e ibereken man banta gelahna kita jadi bangsa si ihususken guna Tuhan, kegeluhenta jadi pasu-pasu. Selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu, tetap semangat i bas ndalani situasi pandemi, Tuhan si nampati dingen si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas lias ras keleng atendu si la erngadi-ngadi kempak kegeluhen kami. IberekenNdu pedah, iberekenNdu undang-undangNdu, segelah kami nggeluh setia. Aminna gia kami nggeluh lanai bo iteruh undang-undang, tapi iteruh lias atendu. Pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Tapi lias ate ntah pe pasu-pasu e, tentu idalanken kami guna ngkelengi teman kami manusia. Em tandana kami enggo ndatken lias ate Tuhan. Ikelengi kami teman kami manusia, bagi kami ngkelengi diri kami jine. Em undang-undang si tuhuna, e me si ngena atendu ngkelengi teman kami manusia, ngkelengi tinepandu. Ajari kami, Tuhan, gelah tetap setia i bas minggu-minggu sengsara, Minggu Pasion enda, tetap kami megenggeng i bas kiniseran kami, i bas ngalaken perbeben geluh kami, seh kami ndatken kemenangen si rehna i bas Tuhan nari. Terpujilah gelarNdu, i bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis guna ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage radu ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i beru si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. E maka genduari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata tersurat i bas Masmur 23 ayat 1 seh 3. Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. I bas mbal-mbal si meratah ipesenang-senangNa aku. Kempak lau si teneng permalerna itegu-teguna aku. IbabaIna aku arah dalin si pinter erkiteken gelarNa. Tupung sisehken persembahenta, marilah ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 282, Kitab Ende-enden 282, siendeken kari ayat si pemena, bage pe ras ayatna si peduaken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Galang kal atendu aku, si merkaperndu aku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Erkerja pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalinku icurcurkenndu bangku. Galang kal atendu aku, si merkaperndu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto kerna persembahen, bage pe ras pertoton syafaat, ertoto kita. Dibata si mada geluh kami, kataken kami bujur kerna keleng atendu ras pasu-pasundu, Tuhan. I bas keriahen ukur kami, i bas kebaktin enda, enggo iendesken kami persembahen kami. Subuk kami si ersembah i bas rumah pertoton, bage pe kami si ibadah ersembah i rumah kami masing-masing. Tuhan, pasu-pasundu keriahen ukur kami arah persembahen si enggo iendesken kami. Gelah reh ngasupna reh gegehna gerejandu, guna tetap bersaksi ras melayani i tengah-tengah doni enda. Bage pe Bapa ertoto kami, pasu-pasundu pemerendu buaten kami lit si lit denga i bas kami. Gelah terbeluh kami makekenca guna mpermuliaken gelarNdu. Bujur Tuhan, tek kami makana keleng atendu simpar man kami, i bas kerina pendahin si dahiken kami, nandangi kerina perpulungenndu, enggo ipasu-pasu Kam, segelah kegeluhen kami pe tuhu-tuhu jadi pasu-pasu man doni enda. Bapa si ringan bas Surga, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina anak-anakndu perpulungenndu Tuhan i ja pe ringan i belang-belang GBKP enda. Tuhan si masu-masusa kerina, i bas situasi kecibal kegeluhen perpulungenndu, Kam Tuhan tetap si numpak-numpak ia. Kam si mereken kiniteken si paguh, kepentaren si rehna i bas Kam nari, segelah keleng ate kami nandangi Tuhan, banci icidahken kami kerna keleng ate e nandangi teman kami manusia. Bapa, tetap pasu-pasundu berekenndu kesehaten man kerina anak-anakndu, man kerina perpulungenndu i ja pe ringan i belang-belang GBKP enda. Bujur Bapa, toto kami pe nandangi kerina serayanndu, subuk nandangi kerina pendeta, pendeta pensiun, pertua diaken, pertua diaken emeritus, vikaris, detaser, pengurus PJJ, pengurus kategorial i tengah-tengah gerejandu GBKP enda. Tuhan, Kam tetap si mereken kinirsadan ukur, kinirsadan arih, dingen si mereken pemeteh kepentaren si rehna bas Kam nari, gelah tetap ngasup ndahiken dahin si enggo iendesken Kam. Kam si mereken gegeh kengasupen guna ndalanken dahin si enggo iendeskenndu man kami sekalak-sekalak. Bujur Bapa, secara khusus pe ertoto kami, emkap kerna anak-anakndu perpulungenndu, e me i bas runggun peceren Klasis Berastagi, ingan kami ngelakoken ibadah enda i bas wari si sendah. Mindo kami, Tuhan, gelah ipasu-pasundu kerina anak-anakndu perpulungenndu ras serayanndu bas ingan enda pe. Gelah runggun enda pe tetap setia, tetap ernalem man Tuhan. Pasu-pasu kerina serayanndu ras perpulungen, i bas ndahiken dahinna si tep-tep wari, gelah erlipat-lipat ganda pemere Tuhan, janah ngasup ka pe ia makeken kegeluhenna jadi pasu-pasu. Terlebih kuta kami, Peceren ntah pe Desa Sempajaya, enda pe Tuhan pasu-pasundu pemerintahan desa ras kerina masyarakat, i bas kinirsadan, bage pe i bas kepelbagaian latar belakang, status sosial ekonomi. La banci nirangken kami, tapi enda jadi mpersadaken kami, guna saling melengkapi, sikeleng-kelengen, sebagai keluarga, sebagai masyarakat, i bas kuta kami Peceren enda. Bujur Tuhan kerna kerina si mehuli si enggo berekenNdu man kami. Pasu-pasuNdu pe kerina gerejaNdu i belang-belang doni enda, terlebih bas Indonesia enda, Tuhan. Menuju gereja yang esa, bagi si iarapken kami, bagi si iarapkenNdu, ipedahkenNdu, gelah kegeluhen gerejaNdu jadi sira ras terang, ernanam dingen banci jadi si man ikuten selaku terang i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ringan bas Surga, ertoto kami i bas wari enda, secara khusus emkap kerna turang senina kami, i ja i bas tanggal 2 Maret si lewat, mengalami sada bencana erupsi seputaren i Teruh Deleng Sinabun, Kecamatan Payung, Tiganderket, terus ku Kuta Buluh bage pe Tiga Binanga. Endesken kami situasi enda, maka Tuhan si masu-masu kerina perpulungenNdu anak-anakNdu. Amin lit i bas perbeben, situasi musim kemarau, itambah ka terjadi erupsi deleng, ras situasi pandemi si menghalangi kami. Bapa, ajari kami, gelah kami tetap ngasup nggeluh sikeleng-kelengen, bage pe turang senina kami tetap megegeh i bas kiniseran, i bas perbeben si reh nerpa kegeluhenna. Bahan gelah arah kejadin enda, Tuhan, tambah-tambah gelah pengarapenna, la ngkurangi kinitekenna, guna tetap ernalem man baNdu. Endam pengarapen kami, janah kami pe, Kam si menggerakken kami, Tuhan, gelah tetap kami mediate nandangi turang senina kami. I bas situasi enda pasu-pasuNdu gerejaNdu, pasu-pasuNdu kabit diakoni, bage pe ras KPB, GBKP, gelah banci sinergi ras kami kerina perpulungen serayan, khususna i bas taneh Karo enda, Tuhan, bage pe teman kami japa nari pe, gelah banci kami tetap ersada nehken keleng ateNdu. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu, tetap kami mindo pe gelah Kam si mereken hikmat, kepentaren, nandangi kerina pemimpin kami, pemerintahen kami, gelah ia pe tetap ngasup nehken pelayanen bagi enggo iaturken i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda, ngasup ngelakoken keadilen, kebenaren i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bagendam pertoton ras pengarapen kami si la serta enda, Bapa. Iendesken kami man baNdu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami, penebus dosa kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina i bas inganta sekalak-sekalak, marilah ras ka kita kerina tedis lako nehken perpadanenta man Dibata. Dibata erpadan man bandu, guna engkawali ras mpengasup kam i bas kerina dampar kegeluhenndu, uga dage nindu. Kami erpadan tetap ernalem man Tuhan i bas kerina dampar geluh kami. Kai dage tandana kam ernalem man Dibata? Ateku makeken geluhku guna ersaksi i tengah-tengah doni enda. Kudalanken kai si ngena ate Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipegegehi perpadanenta man Tuhan Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 281 ayat si pemena. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Yesus, ninta dage radu ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami duru si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, laweslah, cidahkenlah kinitekenndu, dalankenlah kebujuren Dibata, ola kam mbiar. Dibata si nemani ras si nikapken kerina keperlunndu, alokenlah pasu-pasu si rehna i duru Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ngayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, malem dingen meriah pe ate kami, Bapa, i bas kami ngaloken kerna kataNdu, guna banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari pe, Bapa. I ja, Bapa, kerna kataNdu si isehken kemahenNdu pendeta kami, enda banci guna nampati kami i bas kami ndalani wari-wari, i bas kami ngenanami perbeben. Bapa, la celus kiniteken kami. Erkiteken kataNdu enggo mpegegehi kami. E maka, Bapa, i bas kataNdu e, pasu-pasuNdu kami, Bapa. PegegehiNdu kami kerina ngawani perpulungenNdu, gelah kataNdu si seh nandangi kami kerina, anak-anakNdu, Bapa, ngasup ndalankenca, guna banci pebadiaken gelarNdu i tengah-tengah doni si dem perbeben. Erkiteken perbeben e, Bapa, banci kami mawen la megegeh. Tapi adi Kam tetap si ngkawali kami, Kam tetap si ngajari ku bas pusuh peraten kami, maka kami tetap megegeh, ngasup kami kerina ngalaken perbeben. Arah perbeben e, Bapa, banci guna mendewasaken kerina kiniteken kami ku Kam. E maka i bas paksa enda pe, Bapa, kerina ngawani perpulungen nami i japa pe ringan, Bapa. Mindo kami alu dem kiniteruken ukur, Kam tetap si ngkawali dingen si masu-masu kegeluhen kami. Raduken kerina pendahin kami pe, Bapa, banci idahiken kami alu mehuli, gia lit perbeben pandemi Covid-19. Tapi e la menghalangi guna kami ndahiken dahin kami kerinana. E maka i bas paksa wari enda pe Bapa, i bas wari si badia, wari Minggu enda Bapa, iendesken kami kerina kegeluhen kami man baNdu. Terlebih-lebih Bapa i bas paksa enda, si muat bagin kerina ndahiken dahinNdu Bapa, e mekapken song leader, pemusik, kolektan, kata penaruh, bage pe ras peliturgis, bage pe ras serayanNdu pendeta kami. Kerina enda iendesken kami ku bas tanNdu si badia. Kam si masu-masusa kerinana Bapa, gelah tuhu-tuhu igejapkenna geluhna Kam kap si empuna. Alu bage Bapa ngasup ia ngataken bujur man baNdu i bas katawari paksa pe. Terlebih-lebih Bapa, ertoto kami kerna serayanNdu, pendeta kami. Bapa, Kam dage tetap si masu-masu ia. Kam tetap si mpegegehi ia, Bapa. Raduken kerina keluarga, anak-anak, nora, bage pe ras sangkep geluhna kerinana, Bapa. Kam si masu-masusa, pedauhNdu sakit pinakit i bas ia nari kerinana, Bapa. Gelah serayanNdu pendeta kami enda banci tetap ia meritaken beritaNdu si meriah, erkiteken Kam si masu-masusa la lit alang abat i bas ia, i bas ia nehken kerina kataNdu nandangi kerina ngawan ni perpulungen, terlebih-lebih Bapa i bas gerejaNdu, GBKP, i bas tengah-tengah doni enda pe Bapa. Bage pe Bapa, Kam si mereken rejeki si simpar kempak ia pe Bapa. Gelah alu bage Bapa, banci tercukupken kerinana kebutuhen i bas keluargana pe Bapa. Bage pe Bapa nandangi pertua kami peliturgis pe Bapa. Enda pe iendesken kami ku bas tanNdu si badia, maka Kam tuhu-tuhu si mereken kesehaten kejuah-juahen. Kam si masu-masu kerina buatenna lit pe Bapa, gelah arah si e pe Bapa malem atena tetap ipujina gelarNdu si badia. Bapa, sirang mulih kami kentisik nari, i tengah-tengah rumahNdu si badia enda nari. Kam si naruhken kami ku jabu kami alu mejuah-juah. Jumpa kami ras isi jabu kami dem alu dame pe Bapa. Bage pe Bapa, i bas sisa wari enda Bapa, Kam dage tetap si masu-masu kami, gelah banci ipakeken kami wariNdu enda dem alu kemulianNdu pe Bapa. Bage pe Bapa, pendeta kami, sirang mulih kari kami i bas rumahNdu si badia enda nari. Amin ku ja pe kari perdalanna Bapa, Kam tetap si masu-masu ia i bas perdalanenna. Seh ia ku bas tujunna, dem alu dame. Janah seh ia ku jabuna pe, dem alu dame. IpejumpakenNdu ia ras isi keluargana dem alu damendu pe Bapa. Endam pengarapen kami man baNdu Bapa. Arah AnakNdu Jesus Kristus pematang kegeluhen kami, iendesken kami kerina pemindon ras pertoton kami ku Kam Bapa ni Surga. Amin. Selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina. Shalom.